Tun tak Bible chang sim ding Joshua bung 2-na, thupi Jeriko ah enthate sawlna. Chang 1-na. Ziaphatchun Nun chapa Joshua'n Shittim a kipat in a gûk in mi pani a sawl a, a kiang un, Chia unla, gam pha tak in va en unla, a diak in Jeriko khawpi chu va en chian un, a tia. Tichun a chiau a, nawchizuak khat a min Rahab in a lût in a giak den tau a. Jeriko khua lengpa kiang in, Israel mi gam entha dingin tuzan a hung ui, ti thu a la hil tau a. Jeriko khua lengpa chun Rahab kiang in, La zinte kha hun puidok in, gam pumpi entha ding a hung ahiu, ti'n thu a pia. Himaleh numei chun a zinte chu pui in a sêl gu ta'n, lengpa kiang in, Mite chu ka kiang in a hung ui ti chu a dik hi; ahi'n, hoi lam ah kipat hung ahiu ka he puai. Chuleh, thimbut khawpi kul kotkhâk kikhâk ding kuan vêl ah khan a pawtdok tau hi; hoi lam ah zawt uh le ka he puai. Del kin leu chin del pha mai thei lei veu, ti'n a dawnhu a. Ama chun lah zia mite chu a in chung ah samei bawm kung a pho lak ah a sêl ahi ngal a. Khawpi a mite chun Jordan lui pal mun tiang in a va del tau a, a del dingte pawtdok zaw phat in khawpi kul kotkhâk chu a khâk tau a. Enthate ni a imut mau in Rahab chu in chung lam in a hang kal to a, a kiang un, Zia gam hi Lalpa'n a hun piaksa hi tai. Nang uh kichan launa'n ka dim tau in, zia gam ah chêng zosia hi nang uh lau ah timaw gawp ka hi tau hi ti ka hiai. Aigupta gam ah kipat la hung pawtdok lai ua, Lalpa'n la masang ua tuipi san a kângtansak dante, Jordan lui gâl ah Amorte leng pani Sihon tawh Og chung ah la thilbawl uh, khatia amau la hi mangthai danteu kha ka la he ngal un. Zia thute chu ka la het phat un, ka ngaituanateu chu a timaw gawp ngal ta'n, nang uh ziakin hangsanna nei ka um ta pua a. Lalpa la Pathian uh hi chunglam van leh nuailam lei ah Pathian taktak chu ahi ngal a. Tu'hin keima'n lungsiatna ka hun musak tâk gual hin, nang unle ka inkuanteu chung ah lungsiatna latsak dingin Lalpa min ah kitiamna bawl un; ginum tak in teptena ei pia unla, ka pa, ka nu, ka suapite leh a nei zosiau thina ding lak ah kipat ei humbit dingin ka ni la hiu, a va ti ta'n. Zia mite ni chunle a kiang in, Ka thil hun bawl uh kuama hil lo ah la um phot chun, Lalpa'n zia gam hi ka khut ua ei piak phat leh pha tak in hun bawl ing kau. I gen gual ua i um lo po po ua le Lalpa'n i hinnau la mai hen, a ti tau a. Zia nu in chu khawpi kulbang chung ah um, khawpi sung lam a chêng ahi ziakin, a tukvan ah kipat in khauhual in a zinte chu a kikhaithâksak tai. Chuleh, a kiang un, A hun delzuite khan a hun mu phâk lona ding un tâng lam in chia to phot un, a hun hawlte a kile kit masang siau zia lam ah chun ni thum val kisêl gu phot un, zia zaw chuleh chia theng thei ta'n lau, ti'n a gen nalai a. Amaute ni chunle, Nangma'n kei uh lei kikhamsakna chung thu ah chun thiamlo ka chan lona ding uh chu zia gual hi hi hen, hi'n a, zia gam hi ka hun do phat ua leh kei uh lei khaithâkna tukvan ah hin zia khauhual san hi la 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 khaithâk lo a, chuleh la pa leh la nu, la suapite leh la insung mi zosia la la umpi lo ah, la insung ah a la um lo a, khawpi kot zing ah a la pawtdaw khâk uh chun, amau thina chung in amau in a maw kipuak intiu in, kei uh ei ngaw thei pua'n lau. Ahinla, la insung ah a la umkhawmpite lak ah khat chung ziang a le khut tha a um chun, zia mi thina ziak ah chun a maw pua ngal ing kau. Chuleh, zia thu hi la gendaw chun lei kitiamsakna thu ah hin a suakcha hi ngal ing kau, a tiu a. Ziaphatchun, ama'n le, La gen gual un hita hen, ti'n a dawnhu tai. Amau chu a sawldok a, a chia mang tau a. Chuleh, ama'n le tukvan ah chun zia khauhual san chu a khit den tai. Tichun, a pawtdok un tâng lam ah a chia to in, amau hawlte kile kit masia ni thum sung a va kisêl tau a. Amau hawlte chun lam dung ah a hawl ua la a mu zo ta pua a. Amau chule tâng lam ah kipat in a hung suk kit tau a, Jordan lui gâlkai in Nun chapa Joshua kiang in a hung ua, thil umdan zosia chu a hung hil tau a. Joshua kiang in, Lalpa'n a gam pumpi chu i khut un ei pia tak takna ahi; zia bep chule hilo in, zia gam ah chêng zosia chu ei uh ei lau in a âng un, a ti maw zo tau hi, a tiu a. Lalpa'n Bible châng simteu chan chiat a ding malsawmpiak hen la.